Dumelang bana, ke a tshepa le ntse le phetse hantle. Ke kopa pele re qala ditaba tsa rona re tle re qaleng pele ka thapelo. Ha re rapeleng. Ntate Mosa lerato ya leng ha ele hodimo, ke ka ena nako re tlang ho wena ntate. Re le bana ba banyane, re leboha ntate tshireletso ya hao. Ntate re leboha hape le tataiso Morena Modimo wa ka o e fileng batswadi le bahodisi le bohle ntate ba re potapotileng ba ntseng ba thusana kgodisong ya rona. Re leboha le bophelo e leng mpho ya bohlokwa ntate o ntso re file yona. Nakong ya jwale ntate ha re tla utlwa pale, re kopa o bule dipelo, o bule dikelello tsa rona. Ntate tle se ke ra e utlwa fela, re tle re e fetisetse le baneng ba hao ba bang ba tlang ba sa tsebe molaetsa wa hao Morena Modimo wa ka, mme o tlo ba hlonolofatse ka Kreste ra rapela. Amen. Dumelang hape. Jwalo ka ha ke ile ka tjho bana, ke tshepa hore re ntse re ipheletse hantle. Re ntse re itshwere hantle malapeng moo, re ntse re sa sokodiseng le batswadi akereng. Ke mme Mamolo wa Mokoma, ke tlo tla ke letsetsa pale. Mme sehlooho sa pale ya rona tsatsing lena se re o kgethilwe, se ke wa hana. Se reng bana? Se re o kgethilwe, se ke wa hana. Jwale pale ya rona e hlaha ka Bebeleng he bana, e hlaha bukeng ya Jonase. Pale ya rona ya tsatsing lena e bua ka ntate Jonase. Hothwe ntate Jonase e ne le motho wa bohlokwa setjhabeng. Setjhaba sa habo ne se mo rata, se mo mamela. Jwale ntate Modimo le yena o na mo rata haholo hobane o na dula a mamela ditaelo tsa hae. Jwale hothwe ka letsatsi le leng ya ba ntate Modimo o etela ntate Jonase, ya ba wa mo bitsa hore Jonase, Jonase. Ya ba ntate Jonase hore bua le nna morena ke o mametse. Ya ba hore ke na le molaetsa tsatsing lena bakeng sa hao. Ya ba Jonase jwalo ka ha e ne le motho e re boletseng hore o na mamela ntate Modimo a re, ke kopa molaetsa wa hao fetisa morena, ke entse jwang? Ke mametse. Ya ba ntate Modimo wa mo jwetsa hore ke batla o ye setjhabeng sa ka sa Ninive. Ninive ho bonahala e le naha e seng e tswile taolong. Ba se ba iphelela ka ditsela tsa bona, ba tsamaya ba hlorisa le ditjhaba tsa ka tse ding. Jwale ke batla hore o ye ho bona, o tsamaise molaetsa wa ka, ba tle ba sokolohe. Ya ba neneng Jonase hore atjhe morena, empa ke hopola hore o la re o tlo tla o destroy-a kapa hona ho senya lefatshe leno la Ninive hobaneneng ba bonahala ba se ba sa o mamele hohang. Ya ba hore Jonase tsamaya ke a o roma. Ya ba Jonase bomong ba hae wa nahana hore ha ke tlo tla ke ya setjhabeng sena sa Ninive hohang. Ha se setjhaba se ke se ratang le ho se rata, ke batla se destroy-we. Ya ba ha ntseng a le mong a re ke hore ke tle ke kene sekepeng, ke itsamaele ke ye mona moo morena, ke skebe ka ya moo morena ma batlang e leng Ninive. Ke ikele Tharshishi moo ke tla ya ke balehela sefahleho sa Jehova. Le nahana hore sefahleho sa Jehova se a balehelwa bana? Empa hee ha hona taba, re tla utlwa ha re ntse re ithuta ditaba tsena tsa ntate Jonase. Hothwe ha ba kena sekepeng, a ntsha manyanenyana a nana lona, a lefa monga sekepe. A kena sekepeng, ekare ke a mmona, a fihla a dula hare, a phomola, a bile a ithwaballa. Ya ba sekepe se a tsamaya. Re ne re hopola hore Jonase ha etsa tjena ha e moo ho itsweng a ye teng akere, o ikela moo ho ratang yena. Ya ba sekepe se a tsamaya hee, sa ya sekepe, sa ya sekepe, sa ya sekepe, sa ya sekepe. Ekare ke a bona ha se le hare, hwa hlaha maqhubu jwale. Sekepe sa tsokotseha sekepe. Sa tsokotseha sekepe, ya ba batho ka mona ka sekepeng ba ntse ba ipotsa hore jwale ebe ho etsahala jwang ha ekare sekepe jwale se re tswela taolong tje. Jonase ho kae? O ithwalletse ha monate. Ya ba batho bana ba ka sekepeng e mong le mong o etsa jwang? O hopola Modimo wa hae. Ba bang ba medimo ya ditshwantsho, ba bang ba medimo ke hore ke medimo e fapaneng fela ka mono. Ya ba Jonase o etsa bang? O ithwaballetse.
batho bana ba rapela medimo ya bona, ba rapela modimo ya bona, ba rapela modimo ya bona, ha hona phetho e etsahalang. Jwale maqhubu a ba mabe ho feta, sekepe sa etsa jwang? Sa nna sa tswela pele sa tsokotseha. Ho fihlelletse monga sekepe a re nkare hona le motho e mong a entseng jwang? A ntseng a robetse ka mane. Ba tsamaya ba etsa jwang? Ba tsamaya ba lo mo tsosa. Wena monna, ho robala jwang ho le hobe hakale sekepe se tsokotseha? Wena o robetse o relax-itse. Re tshohile re ka nna ra shwa neng kapa neng. Yaba Jonase ha phaphama hore ho bona ke Modimo wa ka e ke mo rapelang o halefile. Ha ke a ya moo neng ke rongwe teng. Ke nahana hore sekepe sena se ntse se tsokotseha ka lebaka la ka. Ke kopa hore le tle le etse hore le nkgele ka hare ho metsi ka mona. Maqhubu ana a tla kgutsa sekepe se tla ema. Ha re akgela ka hara metsi ka hara maqhubu, o tlo shwa. Jwale ba se ba mo qenehetse a re ke nna a ntseng a etsa hore sekepe senana se tsokotsehe tjena. Ha le sa ngakgele, a ke ba ema. Yaba ba nka Jonase ba mo akgela ka hara metsi, yaba sekepe se a kgutsa. Yaba sefefo se a kgutsa, maqhubu a kgutsa, sekepe sa tsitsa, sa tsamaya hantle. Hang ha ba qeta ho akgela Jonase ka hara metsi, yaba tlhapi e kgolo ya fihla. Ya fihla ya kumetsa Jonase. Jwale hothwe Jonase o nkile 3 nights and 3 days ka hare ho tlhapi ka moo. A ntse a rapela Morena Modimo wa hae hore Morena Modimo ke a tseba ke o sitetswe. Ke kopa o ntshwarele. Ho tloha mona ho ya pele, ke lo etsa seo o neng o romme hore ke se etse. Ke kopa o ntshwarele. Le nahana motho a ka phela ka hare ho tlhapi bana? Na o ka phela o le ka hara tlhapi, o so sa heme, o so sa entse letho, o so kumeditswe, o so phela ka hara ntho e nngwe. Empa mohau wa Ntate Modimo, yaba o ntso o bolokile Jonase ka hare ho tlhapi ka mono. Yaba Jonase o ntse a phela ho fihlela tlhapi e nka Jonase e mo isa moo ho nong ho itswe a ye teng, e fihla e mo lahlela ka ntle ho lebopo. Yaba Jonase wa tsamaya ho ya setjhabeng sa mona neng a romme teng. Ha fihla, yaba o fihla a bua ditaba tsa Ntate Modimo, a ba bolella pele hore na o tswa kae, ho etsahetseng ka yena, tlhapi ya mo kometsa. Jwale a ba bolella hore Ntate Modimo o nang romme ho lona. Akere la hopola hore re buile hore batho ba ne le batho ba hlooho di thata, batho ba seng ba itjwetsitse hore ba phela ntho ba e phelang, o ke ba ba tlosa ho seo ba se phelang, yaba o ba isa ditabeng tsa Ntate Modimo. Empa ka hobane Jonase yena o na rongwe ke Ntate Modimo, ka molaetsa oo Ntate Modimo a o fileng Jonase, yaba o fetola dipelo tsa batho bana. Yaba ba sokoloha, yaba ba utlwa molaetsa o molemo. Yaba setjhaba sa Ninive se etsa bang? Se a sokoloha. Jwale hee bana, pale ena ya rona e telele, feela hee ke tlo tla ke re nna le lona re tle re felle mona ka yona. Molaetsa o re o fumanang ke hore hohle moo re leng teng, re le bana, re le banyenyana, re nngwe le rona ke Ntate Modimo. Ha re bona sekolong male bana ba etsa dintho tse mpe, o le teng o le ngwana Ntate Modimo o thotse. Ntate Modimo o dula a re file molaetsa. Akere re a tseba hore re dula re bala dibebele, re rapela, re dula re fuwa dipale tse kang tsena letsatsi le letsatsi. Ke tsona tseo re thusang bana ba bang ka tsona hore ha re bona hore ba se ba utswetsa bana ba bang, le ho utswa pensele feela. Ha re bona hore ba se ba bula bana ba bang bullying sekolong, re bona mane moo ntseng re bapala teng ba se hantle le bana ba bang, re tsebe hee hore re nngwe hore re lo tla re bua le bana bano ba bang. Hohle moo o leng teng o le ngwana, ekaba sekolong, ekaba papading, ekaba kae, mosebetsi wa hao ke hore o rute bana ba bang ditaba tse hantle tsa Ntate Modimo. Pale ya rona e fella mona, ke a leboha. Amen.